Wẽnd sakr poore tõnd le paama pãn-tõogo n na wa taas yãmb kibɛr buud toor-toore tɩ d pʋʋsd y fãa barka ne sẽn nan dɩk tõnd woto Wẽndã y bark me n paase ne kɩsd ne tõndo wakat fãa wã yĩnga ka la ka yaa d kibã zuraado la d na n deng n tɩ taas yãmba yaool n wa tɩ sãage n wɛgsd kibã zãngã n kõ yã. Mouvement Brassard Noir sulla rãmba b sõsa ne kiba ketba rũndã arzũma janvier kuigr sẽn pisi la wɛ 2021 a yʋʋmde wogdg soolem wã n na n kõ b tagsgo sẽn kẽere ne tẽnga zãabã sã yaa ne sul-kãngã rãmba b sẽn yãka Zephirin Diabre t'a na n yɩ ministri sẽn na n gese yaaf taabã yelle ka bõn-sõng ye n paasde b goma ministr paal ninga sẽn segd n gesa laafɩ wa yelle sẽn zẽ koeese n taase b tʋʋmã sɩngr sasa wã ka wʋm taabã sẽn be transporteur dãmbã sulla sʋka me a naaga Brassard Noir koe zut wã tɩ d na wa tɩ paam vẽnemã sẽn yɩɩd woto kibã wã zãng wɛgsg pʋgẽ. Mouvement Brassard Noir sulla rãmba b sõsa ne kiba kɩtba yibeoog n na n kõ b tagsa sẽn kẽere ne tẽnga zãab b wilgame tɩ bãmb pẽgda tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore sẽn dɩkde yaaf taabã n lʋɩɩsd taoore b moobã pʋgẽ wã la bãmb tagsdame tɩ b tudgame la b sẽn yãka Zephirin Diabre t'a na n yɩ ministr ninga sẽn na n gesa yaaf taabã yella sẽn yaa ne bãmba ned ninga sẽn da segde ne tʋʋm kãngã wã yaa Burkina Faso Assemblée nationale la nakʋdra yembre sẽn yaa Sungalo Ouattara a Bukare Konombo sẽn yaa Brassard Noir a sul taoor soaba ne a poorẽ dãmbã bilgame n paase tɩ bãmb kota laafɩ wa ministr paal la a Charlemagne Ouedraogo t'a moon pidsi tẽngã taoor soab pʋlengã laafɩ wa wɛɛngẽ la b ra bao n na n pidsi b ministɛɛrã tʋm-tʋmdba tɩ b zu-loeesa neb supã noanga paam pãng n paas ye sẽn paasde Mouvement Brassard Noir dãmba b kosa ministr ninga sẽn geta so-toaka yelle rat n yetɩ ministre des transports tɩ b mo n wooge nin-buiidã nongo bala ka wʋm taabã sẽn be transporteur dãmbã syndicat rãmbã sʋka kɩtame tɩ rɩbdã ligdi paasdẽ d na n tɩ kelga Brassard Noir rãmba t'a Abdou Aziz Sare paam b koeesã. Mam yaa Dieudonné Nikema, mam yaa porte-parole de Brassard Noir. Wa nin-buubã na vɩ ne taab zugã tõnd pipi gom tõnd n gom yaa ne wa Chine wã ne commerçant rãmbã n tar ne taab ne transporteur dãmbã ne CBC wã wɛɛngẽ yãmb sã remarke rũndã rũndã kooda ka tõe n ta ye tɩ nebã yiki tɩ yaa vũn-vũni nedbã ye ka rat n kelga ministère du commerce transport nedbã ye ka kelgre yãmb sã kelgr yãmb n yiibã meng baa yãmb radio rãmbã yaa conférence de presse rãmb conférence de presse rãmb transporteur dãmbã n tare ne problème ning n bɩ a lome wã bon tɩ tõnd dat n wʋl gouvernement rãnda b sii liki neb meng n zoe n wa zĩnd n maan conférence de presse n gome rãnda b sɩ yik n puk b niin tɩ tõnd paam n gee yel-kãnga tɩ tẽngã ra wa lebge ça ne va pas ne ça ne va pas ye bon n wa n yi be wɛɛngẽ tõnd goma laafɩ wã fãa wala COVID 19 n tar nebã n namsd rasmã yiibã tõnd kell n naaga rẽ fãa n gome social la wɛɛngẽ ministrã sɩd waame yaa pipi déclaration yaa bõe yẽ na n mat la kãna rãmbã bon sĩnd wã meng yiime docteur ma syndicat yiime n wilg bãmb me point de vue kãna ka be santé wã fo na yaa ministre pipi t'a roak wã ning foom n wilg yel ning fo n tʋg n maana fo basrẽ yaa fo na kẽng n tɩ mate la kãna rãmbã en tout cas ka wa ye tɩ tõnd dat n wilg ministrã fo wa burkinabɛ rãmbã fãa laafɩ yĩnga fo ka wa na kẽ ministère wã n na mate kãna rãmb ye yaa tõnd position tõnd me n wilg rũnnã ministère de la santé wa zĩigẽ sɩd yaa ling ne tõnd tɩ 2015 ans b boola Zéphirin t'a wa sõng tɩ d zã tẽngã a Zéphirin ka wa ye sed yaa ling ne tõnd yɛsa 2020 2021 wã a rok n paama naamã la b na rɩka Zéphirin t'a lebg ministre de la réconciliation nationale tõnd wilga tõnd déclaration wã pʋga ned ning b da tʋg n dɩk n ninga ka a Zéphirin ye ka a Zéphirin n tʋg n zã tõnd réconciliation ye yãmb sã a kẽng gõngã yaadẽ wã tõnd tas biisi tõnd fãa naaga insurrection wã ka b bõe yaadẽ wã la a Zéphirin ka mi baa ye zaka. Chaque 29, 30 tõnd mi dabr yaadẽ wã ne rond-point de Martyrs. Tõnd zɩɩd yẽnda Zéphirin karg beene tɩ tõnd dat n wilg tẽngã rãmba. A Zéphirin ka ned n na n zã tõnd réconciliation wã tɩ tũ tɩrg ye. Pipi yaa bõe yẽ tɩ retire la plainte na n sɩm sẽn paoore tɩ sɛba yaa n be justice nengẽ. Yaa n dat n yetɩ bõe rat n yeelame t'a Zéphirin rata réconciliation wã buud ka be ne kam fãa na wa zĩndi n na wa wilgi mam maana woto, mam maana woto, wa tɩ d yaaf taaba. A Zéphirin neng wã ka be ne rẽ ye. Yẽ rat n zaoog zaoosa yellã b kell n kãa taab wa b maan 2021 stade du 4 août n tɩ lob mar walsa tɩ kẽer yɩg ne kẽer ka yɩɩgã. Yẽ raaba yaa woto tɩ tõnd dat n wilgi yẽ réconciliation a raaba sã yaa woto tɩ justice ka naage a na yɩ toogo, na yɩ toogo rẽn tɩ tõnd dat n wilg tẽngã taoor dãmba. A Zéphirin yãkrã brassard noir n getã ka solution ra yẽ. B ra tõe n teema ned a to-to n ningi tɩ tõnd tɩ yaa wala nin-kãngã soabã n wa wa na zemsame rat fãa be Burkina wã yaa yel ninga y fãa na gesem. Neb kẽer sã n tagsdame t'a Zéphirin Diabré ra ka segd n yɩ ministr ninga sẽn na n gesa yaaf taaba yelle Burkina Faso tẽngẽ wã. Nin-kãngã sẽ ket n tara taoor kẽngre neb gilgrã. Janvier wã chuugu rasem 14 2021 wã yʋʋmde, a Zéphirin Diabré tɩ sõsa ne appel de manega sulla tã biisi la yaa sẽn da ratɩ n taase sul-kãngã rãmbã vẽenemã zãnga sẽn kẽere ne tʋʋm ninga bãmb sẽn pʋlemd n na n maana. Appel de manega sulla rãmba bãmb wilga ministra Zéphirin Diabré tɩ b tõe n teega bãmba tɩ b na n yãag b lame b mooba pidsg wɛɛngẽ. COVID-19 a bãaga pãnga sẽn paase ãn dũni wã pʋgẽ wã bãaga ka base Burkina Faso rãmb sɩɩ ye. Desãmbrã kiu pʋgẽ wã 2020 wã yʋʋmde yaa neb sõore sẽn ta 420 zugu la b ra maan vɛɛsgo sẽn kẽede ne COVID-19 a bãaga Burkina Faso tẽng wã. La mikame tɩ b ra sɩd tara bãaga n na n yɩl n zabe ne bã-kãngã wã b magrame n na n teese bɔgba wɛɛngẽ rasmã noorã. COVID-19 a bãaga billa toom puki tɩ b paame bãad rãmba ne rẽ wala Nigeria ne Senegal tẽngẽ wã. Burkina Faso rãmba b rɩkda no-kẽnda n na n yɩlẽ tɩ COVID-19 a bãaga bil paal la a ra ta ka ye. Sẽn yaa ne sẽn togd b sorã sẽn taas b sũ-pã-noanga sẽn kẽede ne vɛɛsga bã-kãngã wɛɛngẽ wã sẽn kaoosdã no-kẽnda paala la b na n dɩke tɩ zu-loeesã rẽ wɛɛngẽ wã tall sɛɛbo. Ministr dãmba b maan b sɛka rũndã arzũma koosɛm n na yɩrẽ wã b koeesa zuraad sʋka b goma Burkina Faso sinima tigr kãsenga yelle rat n yetɩ FESPACO, Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou. B sã n da pʋlemdame n na n sigla 2021 wã yʋʋm pʋgẽ wã février wã kiuug rasem 41 n tɩ ta marsã kiuugu rasmã yoobe viigri n na n zĩndi coronavirusã bãaga sabab yĩnga la nanda b na n ka wilgi sẽn na n yɩ raad ninga ye. Kalaka ONI, Office national de l'identification rãmba b na n paka zĩiga ka yaa soolmẽ wã b sẽn na n maande neng sɛba no-kẽndr kãngã wa a na n sõngame tɩ neb ninsba sẽn be b centre noorã région wã n paase Sahel la région wã b ka le namsde sẽn kẽede ne neng sebrã paoong ye n na yɩl n taase neb ninsba sẽn segd n tʋmba ne ONI wã rãmba neng sɛba maaneg wɛɛngẽ vẽenemã zãnga sẽn kẽer neb tʋʋma sɛka la b sigli ka yaa soolem wã janvier wã kiuugrã rasem 14 2021 a yʋʋmde tɩ na tɩ paam kaseta ne Arsène Konditaamne la Sandrine Zugri. Yaa rao-kãngã pʋga la b segd n maan mosã nebã neng sebre tɩ b boond farãnde tɩ carte nationale d'identité na n kõ région du Centre Nord rãmba n le paase Sahel nin-buiidã. Tʋʋmdã zoe n sogl n sɛɛme tʋm-tʋmdsã fãa zoe n sɩnga tʋʋmdã wotone. Yaa na n yɩɩl n boog nin-buiidã zu-leesã sẽn kẽ ne kagd n tika maanegã wotone la ONU wã taoor rãmbã rɩk no-kẽndr kãnga. Janvier rasem 14 a Aristide Bere sẽn yaa ONU wã directeur général la tɩ yẽsa ne neb ninsã sẽn maan b kagd n tika wotone tɩ boond tɩ agent collecteur photographe rãmb ne farãnde le paase neb ninsã b sẽn boond tɩ agent des cases de traitement intermédiaire des données wã sẽn be Kaya région wã. Bon, mam yʋʋra la Sorgo Amidou Enok. ONU wã pʋga mam yaa directeur la production CNIB. Voilà. La tõnd sẽn be kaane wã yaa tɩ tõnd waame n na n sõs neb ninsã sẽn tʋmd b ONU wã tʋʋm ka yaa soolmã pʋgẽ wã na yɩl n segl bãmba na yɩl n tɩ b tõoge n tʋm tʋʋmã tɩ yɩ sõma tɩ nin-buudã tõe n paam carte d'identité wã sẽn yɩɩda fãa tõnd mamsdame tɩ rõandã yʋʋm na bala tõnd na n paka zĩig kaya pʋgẽ wã tɩ carte d'identité rãmbã tõe n maane ka na n yɩ tɩlɛ tɩ nebã sã n gʋls carte d'identité rãmbã bɩ b zã sɛba n kẽng hal waoogdgo tɩ b tɩ maal ye yãmb sã n be kaya soolmã pʋg bal n gʋlse yaa zĩig pʋgẽ bala la b na n wẽlge n maan carte d'identité rãmbã n kõ yãmba la tõnd sãn ka sõs neb ninsã sẽn tʋmd b carte d'identité rãmbã tʋʋma n kõ b yaa yãkre la no-kẽndr paala na yɩl n tɩ tʋʋmdã tõe n yɩ sõma tɩ bũmba fãa tõe n yɩ sõma tɩ nin-buudã me sũur yɩ noogo ne ONU tʋʋmdã. Sã ne ONU directeur général la bãmb bilgame tɩ bãmb no-kẽndr kãngã sẽn yaa tɩ modg n pak carte d'identité ka maanegã zĩig woto ne région rãmbã pʋsẽ ad bãmb raabã yaa tɩ région fãa tõog n paama carte d'identité maaneg roogo tɩ bala yɩ kɛɛng wotone wa maan carte d'identité ka boba jula so wala wogdg wotone ad yaa toogo. ONU wa taoor soaba loogr poorẽ a Enoch Sorgo bãmb yaa directeur sẽn geta production a yelle rat n yeel tɩ yaa bãmb n get carte d'identité maanegã wotone ad bãmb le paasame tɩ ne ro-kãngã région du centre nord pʋgã ad carte d'identité ka maanegã ka na n le kaoos ye semaine a yembr bala fo me tõe n paam fo neng sebre. Bɔn rũnã yibeoogã tõnd sã n be kaya soolmã pʋgẽ wã yaa tɩ yãmb mime tɩ n zems hari n tɛka ONU wã yãka yam tɩ b na n modgame tɩ nin-buudã tõe n paam carte d'identité rãmbã tao-tao rẽ wã yĩngã kɩtame tɩ tõnd pak carte d'identité rãmbã maoolg zĩiga fada rɩ la rõandã wã tõnd yãka yam tɩ yaa kaya la tõnd na n pake ned sãn be wala kaya tẽngã pʋgẽ t'a soab sã n kʋs carte d'identité wã y tõe n yeelame tɩ semaine pʋgẽ bala a tõe n paama carte d'identité wã la a sã n be sẽn yɩɩd wala kaya yãmb mime tɩ yaa tɩlɛ tɩ b gʋls sebra yaal n tall n wa kaya pʋgẽ wã tɩ b maane raara tõe n vẽsg n taa wala rasem piiga la sã n yaa kaya pʋgẽ wã a tõe n maala paama semaine pʋgẽ wala tõe tɩ ka ta semaine menge. ONU taoor dãmbã le bilgame tɩ ne ro-kãngã wã tɩ b boone farende tɩ centre de production des cartes nationales d'identité wã région du nord a pʋgã a ra tõe n yiisa carte d'identité sẽn ta tusri raara yembr pʋga. Na yɩl n tɩ b sẽn boond tɩ énergie wa pãnga paase no-kẽnda paala la b ra lugri 2017 a yʋʋmde tɩ boonde tɩ réforme kãensã wã wʋma biisi janvier wa kiugrã sẽn pisi la wɛ wa yibeoogo 2021 a yʋʋmde Autorité de régulation du secteur de l'énergie wa sul taoor soaba b zĩnda kiba kɩtba taoore wogdg soolmẽ wã n na n kõ vẽenem sẽn kẽede neb tʋʋma 2018 a yʋʋmde n tɩ ta 2019 a yʋʋmde b wilgame tɩ b tʋʋma sã n sɩd kẽnga taoore wala nasaar bugmã pʋɩ wɛɛngẽ wã zu-loeese n ket n be n kɩt rẽ tɩ pa sekr ye a Stéphanie yɛn paam b koeesã tɩ na tɩ paam vẽenemã n paase. La Monsieur Ouedraogo Ahmed, mam tʋmda autorité de régulation du secteur de l'énergie. Mam la directeur des services économie et tarification. Bon, sẽn yɩ sõma mam sẽn tõe n togse tõe me n wilg tɩ énergie wã menga pãngã paasame par rapport à 2018. Voilà, production yɩ wʋsgo tõnd sẽn me n kosde courant Côte d'Ivoire paasame centrale Aggreko me waame n wa paas courant me pãnga tɩ bõndo Sonabel me maan construction rãmbã n paase donc tõe me tɩ courant menga paasame 2019 par rapport à 2018. Rẽ poorẽ mosã tõe me n wilgame tɩ wala taux de couverture ne wʋsg me n paam courant wã n yed 2018 wala projet rãmb n zĩng wʋsgo tɩ b tõog n maane tɩ courant menga soaya paase b me n boond tɩ réseau tɩ transport a wo distribution rẽ fãa paasame rẽ wilg tɩ 2018 ne 2019 sʋka tʋka nebã paama courant t'a qualité wã me yɩ sõma n yɩɩda 2018. Voilà, rẽ la m tõe n yõng faag-faaga n wilg yãmba zu-loeesã yẽ waoogame bala ne mam sẽn tʋgs moamã wã m wilgame tɩ courant pãngã paasame la sã n na n ges sõma mikdame tɩ ne wʋsg n ket n be be n ka tar courant ye village rãmbã wã ne wʋsg be be n ka tar courant wã waogd ka ne non loti rãmbã wã nebã be be n ka tar courant wã donc ra tɩ yeelame tɩ neb wʋsg n ket n dat courant wã tɩ courant ka sekd ye. Donc rat wilgame tɩ tʋʋmã ket n waoogame tɩ b segd n paasa centrale dãmba, tõnd segd n négocier ne tẽes la ne sẽn be kɩrem sã n paam importation me wʋsgo. Bala importation courant wã a ligdã ka toog ne tõnd ye, donc a yaa bũmb sẽn nafd tõnd wʋsgo. Voilà, donc solaire me wɛɛng wã tõnd me segd n tʋmame n paa énergie solaire. Bala tõnd tara wĩntoogã waooga tõnd neng n wʋsgo, tõnd sãn paam maan solaire me yẽ tõeme n sõnge. Et puis wilgame tɩ solaire meng ligdã woto na woogame, donc rẽ menga tʋlg n yaa zu-noog ne tõndo tɩ tõnd segd n me centrale m sẽn ka tɛka solaire wã. Donc rẽ poorẽ mengame na n wilgame tɩ 2019 wã ARSE kɩsa ministère de l'Énergie wã sore tɩ b kɩs licence nu producteur indépendant d'énergie solaire tɩ b segd wa taa me centrale dãmba produise courant n kɩs Sonabel tɩ Sonabel paam n kɩs nin-bʋɩɩda. Yaa kaane la d na n yalse sẽn kẽede ne rũndã kɩbga kũune d pʋsd y fãa bark n yɩlme ne sẽn le paam weere n na n zĩnd ne tõndo d kɩbga wakat pʋgẽ wã. Ne wẽnd raabo beoogo d na le wa taas la kibɛ taaba la nanda d na le taas la tagsgo tõnd sẽn paame sẽn bilgdi tɩ belgre sã n nobda yalma a faagda yam soaba. Wẽnna kõt beoogo ne laafɩ.